Giuà! Ma comm'è sta vallina? Pecché scura accussì? Signor, ma io, io 'e palline non 'e tengo, scusa, voi t'hai sbagliato, io tengo 'e palline. Giuà! Eh. Ja, pecché è asciuta 'a vallina cu 'e pile ccà? Giuà! Giuà, io songo 'a signora Maria. 'A signora? Maria! E Maria chi? Esposito! Esposito. Eh, vi devo chiedere 'a vallina do me? Eh, Giuà! Signor. Giuà, tu t'hai pigliato 6 euro na vallina, Giuà! E sta vallina tutto pile! Hai detto, ma ci pigliato 6 euro la vallina. Signor, io ne tengo 'e palline, voi mi state imbrugliando. Eh. Comm'è quello cazzo, na Giuà? Com'è? Comm'è? Ma ha venuto, ma ha venuto 'o guaglione vuosto là, che che 'o guaglione cchiù curto. 'O cchiù curto d' 'a casa. Eh! Signor Esposito, la vallina tu? Nun 'a sape, signor, venite ccà a parlà, via. Passate a Milano poco quello cazzo. Eh, eh. Pronto? Pronto? Chi è? Giuvinò! Giuvi, Giuvinò!